kita lambaikan tangan, kita goyang bareng bersama Bika Music Matur Sedah Sudut. Untuk beliau Mas Aris yang ada di belakang di dalam Matur Sakalaku.
persembahan terbaik di kesempatan yang berbahagia di sore kali ini. Di satu momen tasyakuran Bali Matul Khitan untuk segenap keluarga besar yang punya kawasan di Satu Loko Bumbu.